tongkosong tongnai lokorokni bagai salbrumno sakthari samongklai tongo 24 Ramchandrogat constituency ni MLA Ranjit Deborma. Lukuroni jengjalni ko khanaka hingke nogo achuk tongya garai satongno satong hiniawi watini wati hiniawi salbrumno kami amchio thangai sakbai thang kamini lukurok bai kok salayo sakbai thang kami amcheni jengjalni kok lukurokni khoktuino khanawo MLA Ranjit Deborma tei je manchak o jengjal rokno yakakriwi tongo bo MLA Ranjit Debormani hamkraini mari sikangni salrogo bachung nugui manmani 24 Ramchandrogat constituency ni kereng amchairogo kebangma jengjal angai tongmani rokno khanawi bo sakbai thang thangai cherei Naikha te hamkraibo khlaika abo haikino tinini salo tongkosong lukurok bai malayei boroni je jengjal tongmani a jengjal rokni kok rokno khanaika 24 Ramchandrogat constituency ni MLA Ranjit Deborma MareHaduk te Pagla bazar village committee ni sub center bisi kolokma romino phiokjagya angai tongmani o sub center phiokjagya angma bai o kami amche tongnai tongkosong lukurok sub center ni shep sabbo maya angai tonglaikha o kokno khnawino nogo tongya gari thang sogoi jaukha 24 Ramchandrogat constituency ni MLA Ranjit Deborma te cheri Naikha sub center no abai baksha besgang salo o sub center kacham angjagno repairing khlai katal khlai snamui datino phiokjagnai hinai saikhanar kha koktoma thumnani besgango 24 Ramchandrogat constituency ni MLA Ranjit Deborma MareHaduk tai Pagla bisini sub center sal kolongma romoi omok folok jayan tongmana tini simusa tai sini doktor soila Deborma soho khai jeng amsani jeng borom ganang jokto elakani sini social worker mesti semono visit khlaika omone visit khaimane ya bolo tungnuka o amsani lukuro sal kolokma ora sub center khulok khai sak hamni sep sap mana musinga tongmani kai sini simusa tini oro blai khai bini kaham wansukmani bisingti kai tai singo nai tongmani sing oro jointly visit khlaika eba kaham engkai jaga gisti bon izini mo bini jaga dimani engkai mo dirgo dinoro bopin bono onek kisu rina he potishuti dimani engkai mo sing tabuk salai oboro ekta somadani lamo sing thangui tongo engkai mo datino hajana or sub center mo buitano o MareHaduk bai chino Pagla barini je sub center mo kisai repairing bo khaina nangnai te repairing khaimani poreno mono tatari khai o mono inauguration khalariui mono sing tatari khai chalu khainani ebong lukuroni hamarini sak hamni oro samtangna bagai जों जायगा बायनायदा खुलुमखा आं रुमि मुरा सिंह हास्तिनि जत खागोनां लुखुरंनो बुइसो ताइ गोरिया तेरनो रुगै खाकाहाम ताइ खाफुरमाया फारु नरंनि बागै तुबै फाइगा स्वर्ण अक्षय अफार ओ अफार चेंगि रजाखा 22 April ni simi 3 May jora स्वर्ण कमल ज्वेलर्स हास्तिनि जत लुखुरंनि बागै काइसा कक्तमा काहाम तुबै फाइगा abongkha स्वर्ण कमल ज्वेलर्स नरंनि मुचुंगतै चाजाक्तै लाइट वेट नि गोबांमा रांसांनि माने तुबै फाइगा offer tongnai 25% off rangsangni making charges so te diamond tongnai 100% off diamond ni making charges so tebo tongnai diamond paithani o bumper lucky draw aro tinta diamond ni ring te diamond ni exhibition bo tongnai अक्षय तृतीया नि बागै जत लुखुरंनो फाइना बागै कबक जाओ हमबाय